Langsung minum, Nyi. Langsung minum, cang kén kocok. Kocok, Nyi. Tiang jani ngirit. Jani kocok, yo. Hah? Yén majujuk ya medem, yén negak ya majujuk. Apa tuh? Tolak cicing. Wah! Mat kauh puspa drué kejitin. Yang ngigel tiang mat kangin penontoné man panak Rawana. Indrajit. Aduh, inggih, suksma sareng sami. Om Swastiastu. Ini mara semangat alit-alitné. Wah, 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 wah. Aduh, sing ada demen ati kén candi. Kén mati nih. Pas joh. Nah, tumbén ngigel atur jak mik. Sing idang liwat nyang nah. Kasa suba ngraos sing yadnya di Bali mula sing pegat-pegat napa yadnya. Napi malih niki mangkin di Tanah Bang jam modél koling atur ngayah pis. Ning ranang demen atin tiang atur ngayah srét mara neked tiang dini tuk. Uling puan dan telepon jak Pak Tumirah. Yan jebok atur ngayah nyin di kéné di payadnya nak anu yadnya orang bapo kéné bakal berangkat ke Nirwana Resort gitu. Semua Bapak. Nggih, nak mula perjalanan hidup mula kénten. Nggih, baru niki né tiang kénten ngatur ngayah apa jam baru telepon no. Tiang sing basa-basi tiang ben langsung nggih. Tiang sing mikir honor, tiang sing mikir sosari, pokoknya cak nggih. Seken, tiang sing mikir honor. Bijak né mikir kan ragané. Semua betul. Di samping tu dia boleh ngatur ayah cek ngenah iki mulu gumi semangat, gumi sugih-sugih. Seken. Cak seret mara parkir tiang di sisin jalané, mara dini, mara jam 6.30. Oh, pedampiak itu dané sareng sami. Ibu meterek, kok payasin. Tiang berpikir gini, ibu-ibu lansia nih, tiang kalau ngudiang ya ternyata nak ngigel. Tiang berpikir uling jam kuda ya ibu mau payas. Uling, aduh. Oke, jam 5 kita semangat ibu-ibu penglingsir duit. Ada lingsir begini semangat nih, raga muda-muda udah kalah kena tua-tua. Makanya harus lebih semangat lagi tuh. Yang mau cek dia baru masa lingsir-lingsir ini kan masalah Pak. Man bajang-bajangné sing ngigel kita puah po ibu yang ibu PKK mau kena puah aja kewah bingung benong ngurusin jadwal ngigel gitu. Nak mula kénten yang istilah mayadnya kasal sampun raos yang mayadnya. Ané cén ucung sing malu. Yén tiang di jumah tiang anu nang lagai kéto, pasti ibu-ibu ucung tiang sing malu. Seken, kena napi? Kena di sajeroning mayadnya, ané paling tuyuh, ané paling liu nepung gaé, pasti ibu-ibu. Coba yadnya, dia yo merati merajan ngodalin, napi malih karya atma wedana kadi mangkin. Uli nungenan nyait tangkih ibu-ibu. Kanti besuwut pin mani magampil-gampil masih ibu-ibu, ngumah piring ibu-ibu. Kan, kan. Pasti itu. Yén raga lanang tiang moni-moni paling ayam hebat nglawar makan, yén makan jar piring oh hilang mejeki. Makanya kemudian yo harus kita utamakan seorang ibu-ibu karena sukses di sajeroning yadnya, labda karya ikang yadnya, ijo alih. Mangkin ida dané sareng sami niki yén wusan benyang, benyang kan nyogara gunung. Wus nyogara gunung biasanya cara jumah tiang ben mau pinuh. Ben nunasin kebalian, boya ketampi yadnya apa sing. Yén tiang matur diolas tu misi kecau. Tiang sing ambrot, tiang sing bukan sing percaya kén balian sing. Yén tiang itu ngelah gaé niku tiang kena bediang labda karya ikang yadnya uli dija alih carané. Uling di kenyem ibu-ibu. Kalau bu ibu-ibu nyak mau kenyem, mau kenyir, ijo. Yadnya niku pasti ke sampun labda karya, pasti. Bendan jo nangun yadnya, muga makarya raga ibu-ibu cek nyebeng. Misi alis mau pecung. bibihmu. Jeg gagal, yadnya gagal. Kénten makanan mangkin yang sampun ibu-ibu puniki jag, napi malih kadi wau wénten sesolahan dadong rérot. Wih, yang berpikir uling pidannya latihan tuh ibu-ibu. Semangat ragan nih kang ngatur ngayah tuh amat tuh. Uli mapayas kan yang boleh jatuh pec ibu-ibu moné nu nyak mapayas jumah dadong ya jumah nyak sing ujian. Seken. Harus kénten, Bu, tepuk tangan niki ngono ya, ibu-ibu nué. Astungkara raga niki sareng sami panjang yuswa sehat selalu, Bu. Pang terus panyidang ngidang kayak niki malih sekolah, Bu. Jumah dia dadong dia nak ngigel masih, Bu. Kalau di Kajang Kliwon dogén. Asal bajang ngigel kéné sing banyak ya, asal ngigel ramé-ramé kéné sing nyak, kalau bajang Kliwon seni kaon ya ngigel boya di dia. Bén kalau yang ibu-ibu ini kan lo mapayas, Bu, yang dadong dia jumah sing nyak mapayas, asal boy mang ngigel bajuné keleso, kamené keleso gitu. Kéwala yang ampun mapayas ibu-ibu nomor satu mulai seken. Kurenan dia mau jumah, Bu. Kurenan dia jumah tuh yang ke pura tuh mapayas tuh, tuh orang, Bu. Yén kurenan dia ke pura jam 8 peteng nih, jam 7 semeng bu di salon. Mapayas nih. Jam 12 tengah tepet mulih ngomang kucit ngamah. Yang sing sombong, kurenan dia ngomang kucit ngamah tuh nak misi bulu mata, Bu. Masanggul, malipstik, mamerah pipi, natan maman kucit. Ket di kandang kucité brio, ngomong kucit. Sing nyak ngamah kucit. Turah tiang kucit tiang berpikir turah. Tumbén ada céléng masanggul. Udia seken ampura né ulian tiang ya otak tiang usak apa kéngkén sing ngerti. Jeg udia aja ibané mayasin kurenan tiang jumah jeg nget paling jelék tepukin mata. Kéwala yén kurenan pisaga jeg sing mapayas jeg jegég tepuk. Mata usak apa kéngkén sing ngerti. Kéwala dia paling jelék kurenan tiang terus terang tiang sayang luar biasa ngajak kurenan tiang. Kenapa? Ada prinsip. Di balik kesuksesan seorang laki-laki ada sosok wanita di belakangnya tuh. Makanya laki-laki ini jangan mati, mati, mati nih. Tadi baterainya nih sakit bohong. Ini patuh ya, ini. Oh, cek, nah. Pun baterainya pegat, Pak. Oh, milu masih pegat. Nah, kalau sing éngkén mati mi sing éngkén, yang penting pragina nu idup. Ngraosin ada si Atnya, Atma Wedana kadi mangkin pis né pengenan tiang bengong niki. Mau tiang polih penyanggra rika ring jeroné Pak Klian. Pih. Dini mula cek demen adi idup dini di Tanah Bang seken. Sing perlu biaya. Lu bulang gratis. Begitu masangih gratis. Begitu ngaben gratis. Nyekah gratis. Nyén ben nyak nyekah nih, yuk. Gratis. Kalau biar lebih gratis nyekah ngaben gratis, ada sih nanya ngaben mesin desa. Tapi yang mau program pemimpin sekali sapunika cek udiang masyarakatnya cek demen, pasti demen. Tinggal ngurus nganten gitu sih. Makanya tiang demen, tiang mau ngelah panak jumah Pak ampura tuh, apa jalan hidup wastane. Seken kanten nak kalben mani luung sing masih. Tiang pidan tuh. Pejalan hidup beli nu cenik, nu cenik lagu berpikir bah bendan truna demen adi ngelah tunangan. Bo majalan latihan bo truna ngelah tunangan, kadén nak bo ngelah tunangan demen sing masih. Bilang konén marung liwat bedik, bo telepon ke tunangan, lamat bedik malas WA, bo ngamul tunangan stres masih otak. Gitu gitu. Berpikir masih ah bendan kayang bo nganten pasti tenang. Nganten lantas kadén apa tenang sing masih. Kurang nang nagih kéné, nagih ko salon, nagih magenep-genep stres nas. Berpikir benang lah panak mara santai. Lah panak jamaah tiang duung lah panak. Adéna santai idup nyanget-nyanget keruwet-keruwet tunas. Panak nagih beli montor, panak mayah SPP cak setruk nasi. Ah, ngelah mantu mara amal. Saja. Seken, Bu, 2 bulan tiang ngelah mantu. Mara 2 bulan panak tiang paling kelih nganten. Kadén nak tenang idup sing masih. Kadén nak ngelah mantu bukan tenang, kadén nak tenang sing. Berpikir terus otak, perasaan. Ngelah mantu baru uli joh pi kalu tu. Sing tawang kéngkén karakter yo. Raga jadi mayasa jadi. Pang sing ja salah tampi mantu. Tiang makauk gigis-gigis cuma. Padi sing nengké. Matengkén matelan aja. Jelék tiang orang ngentut tiang gigis-gigis. Pang sing salah tampi mantu. Orang biasanya pidan anak biasa, ada siap di natai. Menék siapa ulah tu, wah, itu biasa pidan. Jadi lek sekat ngelah mantu sing bani. Kéto idup perjalanan hidup. Tapi yang mula raos perjalanan hidup kadi mangkin sami harus proses nika harus berjalan nih. Ngraos ada kurenan jero duni ngomong tiang duni itu ngomong kurenan tiang. Nah, mula jelék kurenan tiang seken jelék. Kecuali tiang gelap malih kurenan jelék. Dalam prinsip hidup tiang nak jelék pasti awet, pasti awet. Makanya turun-turun niki Tanah Abang yang kalau ngalih kurenan awet, 13 dong ngalih kurenan jegég. Seken. Karena yang nak jegég dia yakin umur 70, umur 80 pasti nu jegég tuh. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet itu. Tapi dia pin jelék kurenan tiang terus terang, demen tiang ngelah kurenan yo kena nih. Alih pis kurenan tiang dua ku seken. Dija jang tiang pis tiang bakat penuh ngalih. Jang di kantong celana bakat penuh, di dompet jang bakat penuh. Gitu. Kalau yang ngomong kalau mapayas, oh, Déwa Ratu tuh orang, kurenan tiang mapayas di cara naga pada. Mapura bu seken. Akal salah modal, wah, ada ulih limang dina kakarya dia tiang stres nguyung jumah. Semeng jam 8 koné melah kedat mata bu memunyi bel motor di wang. Titit paket. Oh, wai bisa ping lima tukang paket itu. Apa pakaian Rejang Sari, apa pakaian Rejang Renteng, apa pakaian Rejang Sumping Keladi. Ada seka Rejang jumah 11, 20 miluin lagi dia. Sakan cak bacak mah payas, tuh kan yang ke pura Déwa Ratu payas li dhuwur, sret, bunga, bunga emas semprotan. Tuun bedik sanggul, Bu. Sanggul nih, amun dalam guling gedé. Tuun bedik kalung joda. Baju kebaya Prancis, tas M. Malah. Kamen BTN. Kamennya mahal tuh, Bu. BTN ada tuh. Padahal, Bu. Tuh, Bu. Gitu, nyingkuran dia. Kalau ini nyaman dia, yang dicilik sing. Ada, ya, malah kurenan tuh mau melipit bangkau. Dong ya kurenan kalau beli baju, orang ada. Jelék ban orang, orang cek baju kebaya tuh 6 bulan tuh kena ngono. Nah, dalam beli yang baju kurenan tuh, terus jani bajangan terus ya, aja di mau polo nih nang. Lek, lek, pas banci pang do jak cangor tuh di mi. Santri santri liwat sampurna maksana miber maruanten ing mercapada. Bangkit terus, Bu, bangkit terus, Bu. Jalan di belakang tidak. Iya. Jangan bilang. Nata cacon nata piyu maginyo kala di bungkon nyantung bungkon bungkon kambing kambing lungkuh lemana kambing dong bali peci panak iro segala di untit-untit tunu-tunu. Bikang-bikang asong kani belakang sidang kali canglak caplok tulang. Amalai beketepuk nepukin dedari ama konceng. Nih, mau ci dari mau konceng, orang ci liang kamu. Itu tukang keyboardnya, matur kusuma, Mas. Itu kusumo nih. Terima kasih, apa ya, Jeng? Ada matur suksema. Maturan ke sema. Suksema. Oh, masuk sema. Ada. Inggih. Kami ngajengan piyak. Pertama-tama kuwi bahasa Bali apa? Kaping ajeng. Oh. Lek-lek segera, Bang. Inggih. Nyomanin. Nyomonin. Nyomanin. Kunyungin. Iya. Nyomonin. Apa? Kami ngajeng Om Swastiastu. Om Swastiastu. Magi kenak rahayu rajeng semeton mriki ring Jakarta. Apa? Tanah Abang. Wah. Tanah Abang. Oh, Tanah Abang mriki. Ampura tiyang majujuk. Mejut. Mara teka di meju kok kita megelekan. Maju. Juk, ya. Ibu-ibu melinggih pecel pepet. Ibu melinggih apa? Pedampiak, si pecel pepet. Ibu epek dampiak. Pedam. Dampiak. Piak. Pedampiak. Bapake kok mriko celak-celak. Apa? Hah? Glindang-glindeng. Ah, glindang-glindong. Hah? Iki mula mbuang niki Pak Bejuk, Pak Bejuk. Adi bejuk. Napa jenengipun ya? Jepuk, bejuk. Balik-balik sih ada aja. Ternyata jepuk nggih. Ampura, Mbok, nggih. Nah, tiyang kenten unggul-unggul, ya kenten Sugriwa sareng sami. Sugra, Sugra. S U. S U su. Susun ngene. Ya. S U su. S U su. Agra-gra. Agra-gra. Sugriwa. Lho, Sumbali. Nah. Sugriwa Sumbali ceritane tuh adane cerita Ramanaya. Ah. Margarana. Nggih. Apa ya? Ramayana. Rama ya menyama. Ada. Ramayana. Tapi Sang Rama kan ngelah nyama. Gitu. Adane Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Ukir, Kulantir. Tugu to. Tugu Kijo. Yen. Wuku. Wuku. Ampura, Mbok, malih pisan, Pak, niki tiyang saking iwang matur basa Bali. Ceritanipun ya kula mboten wong Bali, ceritanipun ya tiyang nak Jawa. Tapi astungkara ya, Mas. Apa kacang kapri? Apa? Astungkara, si astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali. Nah. Pang Gondong 27 ya demen, bangga sebagai orang Bali. Ane ngranang ci bangga demen ta apa? Lho, nak Bali niku ya nggih terkenal di seluruh dunia jemet makarya. Oh. Tepuk tangan buat nak Bali. Itu saja. Makanipun ya tiyang saking Jawi penculuk Rogo Jampi. Penculuk Rogo Jampi. Ada nyeluluk maling sampi. Itu ya nggih, penculuk Rogo Jampi teka omah tiyang. Tapi mangkin sampun pegidih di Bali. Oh, wis pegidih cilik. Sing cang megidihang awak. Iya. Lamun pegidih nak sing ado nak ngidih sebenarnya. Tiyang terpaksa megidihang awak. Kurang tiyang saking mriki ring Kota Nglodan niku Desa Bongolan. Apa jane, Mas? Bongan. Bongan tiang sentanu maya drika. Kudang hari raya ya nika ya lebaran sempitan ya tiang sentanu. Adi lebaran di. Apa adane? Lebaran. Coba pokoknya mbok sing ten mulih tiang ke Jawa, Pak. Mbok nau di Bali. Wis sing ten mulih. Sing mekita. Adi sing Cang sing lah umah nu di Jawa. Aku lek-lek mulih. Kon di Bali ngatur ayah di pura, ya demen ya tiang. Nah, kalau luung ci punya di Bali. Ukuran tiang nak cara nak Bali yang pada umumnya jemet megawe. Oh, pura ci demen megawe. Itu nih jam 3.30 bu bangun kuren cang. Langsung megawe. Ngencah ke pulang. Nah, anyang-anyangan bu, iya dong. Sisikne kekeh, pasangne kembung, betene mentul. Wah! Ini malah buang niki apa? Wis bungut sih. Lu tak lu cuma jaruh bungut sih tuh. Kenten, Bu. Tapi pagi-pagi bangun paling tidak ya nyampat bersih-bersih. Nah, saja. Di pekarangan kita harus darling, sadar lingkungan. Sapa maneh sing papadane peduli ajak lingkungan. Nyampat malu. Nyampat sajeroning pekarangan sampai nang lebur. Sida resik pelemahan astungkara sida resik sajeroning hidup. Nah, subuh kedas makejang. Nah, manjus. Manjus. Makamen. Makamen, mau baju. Konden manjus, macelana malu. Meripet. Nganak suud manjus langsung makamen. Engsap dong, sing masuk angin. Aduh, si meripet, si jang orto, nah, lengkap dong, mau celana, mau makamen, mau baju, mau sentang. Nunas ica. Oh, mara nunas ica. Mangda slamet rahayu rahajeng ngemolihan. Sananing pangupajiwa sida kepica antuk Ida Sang Hyang Widi Widiana. Iya. Ida Sang Hyang sapa ya? Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, nem rajaning sangganing. Sira maduwe sesuwunane. Ngelawang sesuwunan. Idus, idus. Inget, inget yen nak lingsirne. Inggih. Makane uyut ya. Aduh nih. Kiang, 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 kiang. Kai, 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 kiang, kiang. Ada nak inget yen kiang nih. Lanjut, Pak, Bu, ampura, Bu, mandek ya cepat. Kurang tiang semeng nak langsung megawe. Oh, semeng mau megawe. Tengah ben megawe. Hebat tuh. Sore mengasuh jebos manten ben megawe. Luar biasa. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megawe. Mau jorok, mau Nak lembur, nak lembur, Pak, Bu, dibuang apa? Lembur. Lembur. Jak nyen. Aja cang. Nak dinane napi, Bu, tiang ten imut ten lek ya tiang melah gegaen ya geginan medagang canang uling Pida Lega. Wih, nu medagang canang? Waduh, satu hari, Pak, Bu, medagang canang ngalih bati 50 juta kan bokel. Wah. Canang apa sih 50 juta ngalih bati? 50 juta. 50 tali gitu, liu. 50 tali mbok liu, kadang 3 tali, 4 tali, tali tiing, tali benang. Nah, kalau tali tiing, tali benang lagu. Maksudnya negul ceperne kan tali tiing ono, tali benang ono. Oh, tadi. Nah, ceper kuren tiang nak mbok terkenal spesial. Spesial, nah. Melah ukuran gede, oh, mungkin. Kira-kira mone ceper. Oh, ceper kuren ci mundo. Kira-kira. Ceper kuren cine mengken. Nih. Waduh, kok besar. Hah? Kira-kira manten, Bu, ampura nak kira-kira. Tuh. Pasne mon. Ceper apa kemo laku? Iki jorok sampean yo nggih. Ci jorok dong. Nang bali gawe ceper masa medhuwurkan beten mriki mabes. Nggih, pakai semata kuwi. Oh, semat. Oh, semat. Oh. Ceklek, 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 kan masak medhuwur gawe ceper nyanan ceklek, ceklek, ceklek. Nyemak kembang rampe bengkewan. Wah. Iki mula buang. Kembang rampe apa beten gitu, cok saja. Unjai ceper di Tanah Abang, kembang rampe di Pejaten kan juah. Gamping ya driki wadah jembor. Duur jemborné mara kembang ramping. Tebuné cuma mbok makelo ngalih sampai tuh. Dadi sing engkén, yang penting sukla. Kalau kenjel kuren tiang, Bu, kalau kenjel turu ayo istirahat, nanti bapak yang bertanding. Gitu. Bertanding gitu lah. Bertanding lah. Bertanding. Canang, yang penting cepetné nung kayak, Bu. Bawang, Bu. Oh, ya, oh, ci, saya marangan kuren ci nanding canang. Nanding canang. Tapi ceperé mau nung kayak malu saya tuh. Masa melingem nyanan sekenan ya jelek. Oh. Jelek bunga, jelek bunga. Oh, nung kayak malu di meja. Ah, jelek bunga asal buat cepet, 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 cepet. Kayak, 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 nyebebeng, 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 nyebebeng. Nung kayak. Jelek bunga, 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 man 300, jelek bunga, jelek bunga, bereblah. Loh, kok mundur hitungannya, Pak? Kok gitu? Tegul. Kondén tegul. Man? Tebuné kondén. Oh, misi tebu, bro? Eh, tebuné itu. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga. Bungané bon telah. Begitu? Nu butuh-butuhné. Ini udah buang. Ini nyerempet, nyerempet, ini uji, ke mall aku. Yang penting tulus ikhlas maturan ya, ya diantun tebuné, Bang. Jenengé coklat tua, no. Nah, terus ngomong sih, Ben. Yén kan tugas niki odalan, Bu. Oh, ada odalan? Ngayah di Pura Dalem. Hah? Pura Dalem. Pura Dalem teng linggih 1 bulan 7 dina. Nganggo 15 menit gak. Wah, kayak menit ini inget, no. Ngayah satu keluarga, panak kuren konyang ngayah. Satu keluarga ngaturang ngayah, oh, bulan 7 dina. Harus eling. Sing mau pamit? Sing mau pamit uling pura. Wih, kok sing mau pamit, cilik? Pangirit hidupé. Maksudnya, nggih? Wah, sing mau pamit kan di pura nunas terus ya. Gratis polone, wah, sing mayar. Eh, si numpang hidup ada di pura tuh sing ngayah. Nang ali rayu kok numpang hidup. Man? Ngaé penjor, ngaé klatkat, ngaé sengkui, ngaé cedok, ngaé taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé. Yé, jelema ngaé-ngaé nih. Ngaé penjor, ngaé sengkui, ngaé cedok, konyang ngaé-ngaé tuh tai blek. Hah? Eh, terus jelema ngaé-ngaé, ada tuh madan tukang gaé tuh, yang di pura, di banjar, tuh madan pengayah. Pengayah. Wow. Oh, kuren cangé ngayah. Iya. Sing juari cang, padahal sing juari cang ngortang kuren cangé bukan ngayah, yo. Iki sing juari ngorang apa? Nang wong anu. Nang ngayah udah kuren cang orang aja bener-bener sing engken. Ada wong kena. Oh, nah, nah, nah. Kuren cangé ngayah mah gitu. Wong tuh kayak gitu. Apa lu wong yo nak sing bisa baca. Sing bisa nawang urupan ya sing nawang. Ya baca sing nawang. Buku kebit kapah-kapah yo. Tapi yo ngayah masih mesanti. Semangatnya luar biasa. Berarti yang bisa ngapal, ngapalan. Langsung nyemak buku nyaluk kaca selem. Wah. Wah, itu metatakan dalung. Eh, dulang. Oh, dulang. Dulangnya juga tuh beli di dalung gitu. Tatakan langsung yo yang maca, yang sing lo bungutnya sebak-sebak. Purwa ningkang. Langsung juk ajak pecalang. Oh, bading, oh, bading. Oh, suwun magidung yen ngoreng ingkang di pura. Bading tuh. Bading. Makanya alit-alit ya nggih, ya tiyang matur kalau mau belajar itu yang bagus, yang benar, yang baik. Kalau ada yang jaru-jaru, yang iwang-iwang jangan ditiru ya nggih. Sing bener ki kaya ngene ya nggih. Ning kene. Purwa kanti. Boten pura ningkang ya nggih, purwa kaning. Arip terus. Jangan renteng ya. Loh, kok nagih ngamis? Ci melecehkan seni ada situ. Kok melecehkan seni kok? Ijo ada gero cang renteng, cara pojok, cara sini. Ci cuma nunduk tuh. Sing ada. Oh, sing ada? Cuma kejadian. Jadi nih. Kurenan cangé. Niki ada dulu. Ya, Bu. Mikirin ngayah ngidung, mikirin ngayah rejang renteng. Hah? Coba ganti BH dumun ya, Bu. Yang takut nih nyanan pegat. Lu benang nih kan kakek gudil-gudil ngono. Kena orangnya belian, ukurannya BH naik. Kemarin ya kok ditung beli di Peken Raja Palo. Nah, jauh palo. Jauh palo. Belian ukurannya BH tuh kayak tuang, huh? Memang ya tiang niat beliang, tapi masa cang beli BH? Men? Pis kan bang. Oh, bang ci pis? Bang pis. Kuda? 2000. Ah, apa sih 2000? Ini nawang di siu sih berongkos ini kan 2000. Ayo sih, Man. Ongkos parkir. Begitu? Buat tekan di dagang BH, pilih-pilih, becik-becik. Yan asané cocok. Begitu? Tinggal tulis dagang gen. Betepuk dagangé? Tepuk dagangé lén-lén jokot besik. Wadah. Sing lamit udah ci kurenan ci. Nyén beli. Kurenan ci. Dagangé beli. Oh, dagang nak beli ci. Loh, waduh tawang nak belanja lek-lek lén-lén. Iya. Makanya beli adalah raja gitu. Wih, sing dadi kita jadi lengah cepi lén-lén dagang antos selalu. Petakonan di kuda sih bayar baru boleh. Nah, ini gua anak. Ngayah, anak sih? Ngayah. Apa gitu? Ngene nyenyong nyong. Waduh, pegat. Pegat BH nih. Pegat. Boleh gitu? Bingung. Engken. Langsung ketoan. Eh, no, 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 no. Ane kene itu nang dia, ayo. Nuduh nyonyone. Nyonyone ben ngelilik kemana? Eh, lihat, Ji. Dia udah nyarenten nuduh nyonyo, kena cerita melengah, Ji. Daripada sing duduk nyanan ben duka dane jero mangku. Nah, sedeng astawa Om Aditya Siya barang Jyotiragyo Tejo Ado Nyonyo lilik. Bubar jero mangku nyanan. Melengah, Ji. Sing dadi meno gitu. Sanggar kulit wadah dus. Sanggar kulit wadah dus. Alit-alit ya bagus-bagus. Kacang kapri wadah plastik. Kacang kapri wadah plastik. Istri-istri cantik-cantik. Cocok. Kunang-kunang ya peteng-peteng. Kunang-kunang ya peteng-peteng. Lanang-lanang ya ganteng-ganteng. Recang. Duka cara cang. Kacang kuaci wadah klopok. Kacang kuaci wadah klopok. Cang jaki jelema bocok-bocok. Nah, yang penting jani kan ngidang lagu ngatur ngayah jani dini. Nangun yadnya atma wedana cara jani dana dini di apa adane di Banjar Tanah Bang. Tanah Bang. Kok kompak banyak ini apa karena? Apa? Pemimpin kan ada luwung. Ah, ngomong contoh, ngomong tuladan dan melah, dia pasti, apa dan labdo karyo yadnya. Jadi kene, timpal-timpal pang ada ngatur ngayah beli. Luk muani jenik leh, po banyak mapan jani nene. Puspa jani kan beli, beli jebuk. Ini. Cang sing pedagang kok kagek beli. Iya, beli itu artinya cara di Jawa emas artinya. Oh. Woi, sini. Siapa? Yang. Ah, ini. Ada siapa Jarwo? Cang sangit beli. Waduh, ye. Sangit bener sengeng bone oleh gua. Sangit ini, ngit. Sangit kan tawang beli. Ada yang janjian nyiling jo. Main kata orang ya, pesuang bandingin. Nah, nah, nah. Tapi sampai jauh. Ah, jadi pesuang banding. Nih. Kok kesulitan? Ada. Ini yang nembles di pesu. Engken nak pesu ada, ada pesu mau geladang. Ada. Apa sih tahu? Eh, Bang Ken Dongkang. Kalau mekere pesu ya magending, pang tawang aja saka tabuhan. Kocok malu mara pesu. Oh, gitu. Kocok, kocok malu mara pesu. Mara pesu. Oh, gitu. Ah, aduh, ampura, jadana calon kami, dia ngocok. Ngocok apa ya? Macam ulam lain, Nyi. Hah? Ngocok angse, ngocok apa deh, Nyi? Katanya ngocok apa? Eh. Yo, mana ngocok, mana malu marah panjang, apa tuh? Magending, magending. Hah? Magending. Mana? Sekenan, maksudnya sekenan ngocok, lamun mbok kebus rasane mara pesuan. Milu, Ci, masih. Hei, magending malu cara pregina-pregina to. Magending malu kocok langsé mamunyi gamel mara pesu. Oh, gitu. Ah. Nah, nah, antos nah. Magending apa ya? Yé. Oh, gending biasa-biasa. Oh, gending biasa-biasa. Biasa, biasa. Sabar, sabar, sabar. Pinjem tekuk bonge. Dija ada sarai magending biasa, biasa. Ini sarai. Stres ngomongnya gini. Kadang ngalana. Gending apa? Gending kelodan siduri. Dija jadi nggak gending gitu. Liu, liu, kadang gini kaki kau. Gending gitu. Tap, tap, kayaton, tap, tap, tap. Kemudian ya koné nak ya milu. Live TikTok koné ya milu, live TikTok kikit sing mana. Man mawar katih kan mau pingsan ya. Cang magendingnya nih nah. Nunggu ibu. Hei! Sapat dah si monyet. Waduh, lelasan hidup. Ada sing ngomong. Sing lah. Tuh, kayaknya ngigal kontan burung malah pesu nyi. Ini ngudiang tuh. Nanjung kacot sing bakat. Adi nak kacot itu dan nyong sing bakat. Sing bakat, adi sing bakat. Coba nyumunin, nyumunin, nyumunin. Ini sana. Oh, satu, satu, dua, satu, seret, cet, cet, satu. Batis ini masih tegak. Oke. Au. Lawan. Mana ini? Biasa. Mak, ini jemak biasa jemak. Jemak. Pakai kuah ini naik. Sing jemak. Bye. Bakat nasi, bakat nasi. Man, ini nyangin. Aja nih pas lebaran lelet nih dari jelema. Kawannya banyak lelet. Lelet engken. Mara aja nengken ini. Lamat, contoh. Lamat, kok nyiar bisa lamat ini rasanya ini. Ibu-ibu ini beli jam 5, nah, beli ngerti, nah. Beli ngerti, nah, nah, apa, nah, apa nih, ranang keto, dan campur. Yang sibuk, lu cuma, lu sibuk. Yang apa sih? Kamu jadi lemo. Yé, ada nak nganten, kan neneng nganten, ada nak nganten, orang cuma sibuk. Oh, bulan nak nganten cuma, nyén nganten. Om, oh, ponak. Oh, oh, ponak nyén nganten. Ada cang nyi ben nganten. Ponak. Apa ponak né nganten apa sibuk nyi? Hah? Apa sibuk nyi? Apa nak dong nganten? Oh, nganten keluar. Oh, keluar. Adi keto nih. Ya, cuma ya nak ada pararem, ada apa dana, awig-awig. Oh, ada awig-awig. Ampura niki, semeton, siana wénten awig-awig nika. Kengken awig-awig ya, ya, jumah cang. Oh. Yang sing jumah cang to sing dadi nyak nyuang satu banjar. Apa ben satu désa sing bang. Jadi, masing-masing désa di banjar niki kan akan wénten awig-awig ke diri. Iya, ada, iya, memang awig-awig. Nganten satu banjar. Nganten satu banjar sing bang. Oh, nyuang satu désa sing dadi. Oh, apalagi satu désa. Apa ben malih banjar nyuang sing bang. Nyuang satu désa sing dadi. Sing satu banjar sing dadi. Satu banjar sing dadi. Sing dadi. Né malu. Apa koné masalahné dadi bisa sing bang nyuang satu banjar nak kengken? Yang satu banjar nyuang ngeladen sing idang. Yé. Aduh, liu. Sing nggak banjar nyuang. Hah? Sing itu sing maksudnya nyuang satu banjar. Oh, gitu. Asal uli satu banjar, gitu maksudnya kata banjar nyuang. Ngambang kurang nyukut ke pasti kerambang menyi. Bagian kelod sing masih bang nyuang. Ijo. Nganten bagian kelod sing bang nganten kemo. Ijo. Ke Tanjung. Yang nganten ke Tanjung sing masih. Ke Tanjung sing bang nganten. Tadi gitu. Yang ke Tanjung belum. Yang ngajak nang ben sing bang. Ijo. Ngajak nang kalak-kalak. Ijo. Kegigit. Yén nyuang kegigit, petatu nih. Cang ngomong solusi jadi kemo sing nganten tadi. Kok Karangasem? Kecekik. Kecek bohongin. Ayo nih. Nah, ada berharap ya. Nah, cang ora berharap nih dodone. Aja basangcang kadak ki basangcang. Tinggal aja sama si Bo yang tensi itu kenalan lo yang. Mana yang nih? Yang gelap ya. Tumben nih ada gelem gede. Ini gelem kengken. Gelem. Gelem bidan. Gelem lon. Ada orang yang gelem. Udah kan gelem orang kan beli. Hah? Ke dokter yang berjang wah. Oh, bawa ke dokter. Ke rumah sakit. Hah? Ke rumah sakit. Mana kengken orang aja ke dokter. Kamu, Pak Dokter, Pak Dokter, Pak Dokter, yang gelem akan niki, tapi yang gelem yang Pak Dokter, gitu, yang cek, cang. Cek. Cek, niki, cek, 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 kayang kantong, cang, celok, cek. Ah, ya, dokter, celok kantong, ini. Yang misi kan sing bang banyak, macam cek, cang, cek, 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 gitu. Dia ketabrak, gitu. Oh, jadi apa? Derai, derai. Tambang nak gelem nyiringan. Beda nih, nih. Adi dokter ketabrak nih. Kan tawang dokter kan, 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 kan. Aduh, Dek Rai, Dek Rai kanggoang gelem diri. Cukup ya, anu dia perlu tadi opname. Mesti nggak perlu opname. Oh, karena ringan ya. Oh, begitu. Nah, cukup dia rawat jalan ke cuman yang dari nah, kata. Oh, karena gelem ringan nih. Oh, orang sing perlu opname. Cukup rawat jalan. Rawat jalan. Bulan segitu. Mulih, Kang. Kok langsung mulih? Langsung ya mulih. Kan cuma? Anak cuma beli cang koral, semen, gitu. Apa tuh? Ember. Apa tuh? Ini baru apa? Ini gelem. Gelem. Ya mau gelem, beli klem, beli semen, beli pasir, beli koral. Emangnya apa? Tuh bangun cang dulu kan ada jalannya bongkar cuma tuh mau pelecer kan. Kan orang ngerawat jalan ya. Iya. Oh, iya, udah ngerawat jalan. Ngerawat jalan. Aspal kan pelecer nih. Pelecer kan tuh. Kok bedanya pelecer? Kan lo kan orang ngerawat jalan. Seger. Aduh. Pan masih segar kudu angi baju dah. Yang segar-segar yang gedap baca kempen yang kemaka dokter kelompen yang. Hah? Kelompen. Apa? Kelompen. Komplain. Komplain. Oh, komplain. Beda, komplain dokter. Ya, dokter, dokter. Oke, bunyi. Pak dokter, Pak dokter, kali ini kok tiang gelem, Pak dokter, ketelun tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem, kengkeng, kengkeng, Pak dokter. Makan sampi aja bungutnya. Itu nya dokter, eh? Heeh. Ini bener dokter les tuh. Nah, nah, kene nang rai jani kabang jani catatan obat, beli di apotek depannya ni cegar. Obat catatan obat. Banget yang catatan obat, Bang. Apa dong? Seret. Hah? Apa? Catatan obat. Apa dong? Seret. Resep. Resep. Ya, seret, ya, seret. Gitu kan, makanya seret. Seret, kan. Bangkang resep. Betul. Nimo yang anu apa tadi sirup minum yang cuma, nggak cuma pangingal di cegar di net, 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 net. Ya, Pak, Pak. Dan sampi ngulik, ngulik ada tambahnya saya. Begitu ada saya? Mulai, Kang. Langsung mulai. Langsung ya mulai. Begitu? Anda cuma langsung minum cang sirup, Pak. Langsung minum ni? Langsung. Oh, pangingal segar. Pangingal segar. Engsap kan ada tulis yang di kulit sirup, Pak. Oke. Dikocok dulu sebelum diminum, gitu. Begitu? Tak minum cang malu kacang kocok cang. Cang, cang, cang. Langsung minum, Nyi. Cang langsung minum cang kacang kocok. Kocok, Nyi. Ya, jadi ngirit. Jadi kocok, yo. Hah? Udah, Nyi, kocok di tengah basang, Nyi. Iya, nggak ngolah gitu, Nyi. Segar, hah? Segar. Aduh. Ada nak gelem demen ya. Nah, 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 bos yang segar ada sih. Segar, jeruk kan gelem. Ah. Kita pasang yang kurang jangan, nah, saja kamu. Wih, bin ke dokter. Oh, ke dokter. Ajak kurenan. Orang dia namanya jejak, Pak Dokter, itu kurang. Oh, betul, betul. Pak Dokter, Pak Dokter, makan kurang jangan, jangan mriki, tiang nungken kidang gelem mangkin awak, tiang ten seger nyen Pak Dokter, kekejang. Wih, ancam nyi dokter. Ancam tiang Pak Dokter, gitu. Begitu? Sing tawang tiang kurang tiang ngemang bodo dokter. Nggih. Dokter ditu. Oh. Tiang dini. Man. Kurang tiang duren tiang kene ya. Oh. Pak Dokter, Pak Dokter, niki, ini. Oh, Pak Dokter, Pak Dokter, kurang ini gitu ya. Begitu? Ngerti, Pak Dokter. Nggih, betul. Oh. Mas Saud ya, oh. Oh. Begitu. Takon cang ke dokter. Nggih. Dek Rai, Dek Rai. Iki kene, nggih. Ah! Apa sing kene? Sing ngerti kene iki. Stres ya ora ke dokter tau. Apa? Stres. Wih, stres. Oh. Wih. Macam, satu macam, macam Pak Dokter tuh. Satu macam. Nah, iki anu mereka. Jadi dia anu satu macam. Penjajah liu. Macam mana, macam-macam. Itu kita di lemah lengah. Langsung yang rujuk ya. Rujuk langsung. Langsung. Sanglah. Ke kapal. Sing. Ke Tabanan. Sing. Jauh. Ke rumah sakit jiwa, cang ke Bali. Makasih, Pak Dokter, kakak. Asik. Temen ati dia. Asik dirujuk ke rumah sakit jiwa tuh. Lék-lék udah rawat jalan, udah jumah ngoyong nih. Aspal nak plester nih. Oké, tuh. Aja nih. Kéné bebayun cang jelék ajana, apa yang kan jalan pang anu, pang seger ya. Yang dot nih kalau seger sih itu. Pola makan, pola hidup harus dirubah. Oké, tuh. Ah, terutama pola makan, awak pun yang sang tua, pola makan tuh harus benar. Banyak makan makanan yang bergizi. Oh, bergizi. Yang sing gizi ulung ya. Hah? Kan maksudnya? Makan halus, harus makan makanan yang bergizi. Bervitamin ke sana. Coba maksud saya. Ah, banyak makanan yang mengandung vitamin. Vitamin. Oh. Vitamin apa kan berada ya? Y, A, B, C, D. A, B, C, D. Oh. Benar, nah. Alih di buah-buahan, alih. Buah-buahan. Oh. Yang vitamin A. Alih di buah ané awalné huruf A. Apa tuh? Apel. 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 Anggur. Ah, tadi mau coba ya. Ingat otaknya cair otaknya. Anggur. Arak. Ah, sing. Arak, sing. Aing. Yén ngalih vitamin B. Vitamin B. Buah-buahan yang huruf depannya B. B. Bangkuang. Bangkuang. Bakwan. Eh, sing. Biu. Biu. Bakso. Ya, vitamin C. Oh, vitamin C. Ini macam-macam. Oh, ini macam-macam. Ah, halo nih, alih. Nih, oh. Ah, C, cermé. Cermé. Ceroreng. Celagi. Celiming. Hah? Apa? Celiming. Itu ada buah celiming. Buahné bebutuhné macam beladana celiming. Belimbing. Hah? Belimbing. Ada meng buah jako. Apa tuh? Celuluk. Ada. Beluluk. Beluluk. Beluluk, celuluk. Di samping itu harus banyak makan ikan. Oh, banyak ikan, makan ikan. Ah. Oh, cang beli, bukan cang beli ikan. Apa lagi? Hah? Apa belinya? Di Cengol. Ah. Beli lélé. Oh, dagang lalap. Dagang lalap. Beli lélé. Ah. Cadot nawang, kéngkén caranya beli lélé jak mas, nah. Oké, cang. Pas mau belanja beli lélé, dia sing bisa. Coba kéngkén caranya mengerti. Mas, mas, saya beli lélenya satu, ya, Mas, pahanya. Ini beli lélé. Beli lélé. Sing mau beli lélé, lagi lagi pahanya. Ya, coba, Bu, coba beli ayam goreng, pakai takono, mau paha apa dada? Bu, pakai ketiak. Jangan mau kita kan pan lélé. Engké bener dagangnya. Bingung dagang. Ah. Bingung ya. Engké bener. Lélé di mata yang abang no. Ah. Mak, mak, mana paha lélenya nih, Mak? Cang masih nawang kan ketempan. Mas, kok saya yang ditanya, Mas, yang punya lélenya kan, Mas? Di sana saja lah benar, ya cepat kasih, Mas. Di sana saja nak benar ini. Nah, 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 begitu? Begitu ngerti, jangan begitu, begitu. Ya, ya, saya goreng lélenya, Mak. Goreng lélé? Goreng lélé, Bu. Goreng, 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 belebeng. Belebeng? Ini, Mak, lélenya sudah matang, kata. Oh. Jemak cang lélé. Ah. Ajeng cang, Bu. Begitu? Baru ko ajeng cang itu. Engké. Kumis sing misi, Bu. Aduh, kumis sing misi. Mau coba, Bu, beli lélé sing misi kumis, engké perasaan, Bu. Berarti ada cacat yang banget. Engké bunyi. Mas, mana kumis lélenya? Kok tak ada kumisnya? Berarti lélenya cacat ya, kekejar, kejar, Mas. Jahat ya? Jahat ya. Ya, bener. Izin tuh, Cang. Ah. Aduh, maaf, maaf, maaf. Lélenya perempuan, maaf. Lélé lo. Oh, gitu caranya, baru saya ngerti jadi. Makanya man lélé itu lo perempuan nih. Oh, iya. Oh, gitu caranya. Yang goreng lélé, Bu. Ah. Yang nu ngatut kumis. Berarti lélé boni. Yang keles kumisnya? Yang keles kumisnya lélé lo. Ya, Mas, makasih, Mas, kakek. Ah. Kalau begitu, begini ya. Begitu, begini deh. Saya malu kenanya ngomong apa? Yang cara Bali, yang kéto, kéné nah. Oh, yang kéto, kéné nah. Kalau begitu, begini ya. Mas, kalau nanti ada lélenya lagi datang bulan, jangan sampah ya. Ini nawang ada lélé banyak. Keras sih bobot. Lélé datang bulan. Coba yén seken ada lélé datang bulan, dija nyi meli pembalut lélé? Dija marap? Sing ada. Sing ada. Cang ké jani sing bani meli pecel lélé. Adi sing? Nyanan lélén cangé tagih pecel. Bén cang anu penasaran, cang ka liwatan. Oh. Banyak ini, bén cang ke Bali temu. Kurenan lalap ini. Kurenan lalap. Kemudian. Sing makan yang anu ungkep kumis lélé itu kena. Oh. Semua cang bén. Mas, Mas, tak Mas yang sembunyikan kumis lelenya ya, Mas? Dah, dah, Mas. Kata apa dah? Kata cang. Bodoh, deket cang ya. Coba buka celananya, kata cang. Kucing cang buka celana ya. Buka celananya. Ya, buka celana. Blas, kata. Kata cang. Loh, kok kumis lelenya gemblong? Loh, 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 loh. Bobok. Mai apa lélé ni, bejakin cang tabio nang bungut lélé ni. Ayo ni, kenawa. Cang asal nepuk jelemané mbok gedebek basang cang. Gedebek. Pedil. Eh, gedang gedebek bungut sih. Nah, lamun misalkan nyi dua kéné-kéné carané. Nggih. Pelestarian seni budaya Bali boten sing seni tabuh, seni pertunjukan manten. Apa dong? Seni sastra. Oh, sastra. Cecimpedan. Wah, bisa, Ji. Oh, wewansalan, bebladbadan. Lagi, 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 coba. Nah, modelnya gini. Oh. Apa kranane cicingé ngetel posné? Beli. Né cang masaut. Beli. Eh, cicing gelem. Beli. Cicing rabies. Beli. Krana cicingé sing bisa, sing bisa, sing bisa makecuh. Makané ngetel posné, coba ya bisa makecuh, marebokin bungone kecuh. Kan sing bisa makecuh ngetel pos. Nah, sing mau ngedeni apa nyiksa. Nah, nyiksa. Cicing nih. Cicing kudu batis nih. Pat. Papat. Majalan ya teguling kelod nih, kal ngajanan ke di pertigaan daun ini. Kal nganginang ya, minggu dulu batis nih. Konyang apa batis nih? Konyang. Oh, papat. Beli. Beli. Sing cicing buang, Bu. Sing. Apa? Beli. Kuda anu. Cicing. Beli. Aduh. Beli kuda nu batis nih. Kuda, kuda. Bitlu. Adi bitlu. Anggon leting sih kan ya. Betul. Wadah sing ngerti ini cicing ya, cicing ini maru kaing-kaing gitu tuh, Bu. Jalan, jalan. Angin jadi nih, kamu kipak angin ya. Noleh balik ori seret, ada terak noleh sekali. Langsung masalah ting. Tit, tit, tit. Kasih masalah ini, tabrak terak, kasih kayak gitu. Cicing kok meleting. Ora ke cicing buang, ora ke. Tuh adane cicing mejunin plastik, maru ada kene apa? Padahal mau meju taene sing ulung-ulung. Janganlah simpan apa saja orang gitu maksudnya. Apa bayar orang ini? Nah, apa? Apa kranane siape suud ngamah yeh nyengengeh? Le. Oh. Banyak tuh dia nih. Le. Bang Liun lamun dia. Le. Apa? Wah. Krana siape suud ngamah yeh nyengengeh, oh, ya berpikir. Kupikir siapa? Sai-sai ngamah yeh kok sing kaen ngenceh. Sing ada. Yo kaen ada siap ngenceh, sing ada. Paling-paling yo meju sambil anu prek enceh tuh pemenang. Oh, siap nih. Siap. Apa? Dija siap pemendam. Di dhuwur tembok ae. Sing. Di bucu. Punyan kayu ae. Sing. Punyan nyu ae. Sing. Di beng-beng ini. Di tanlonge balik janin, balik jauh. Ada. Sing ada balik. Dija siapa mendem? Siapa mendem di tengah nih? Loh, maksudnya? Kena dia mendem, kena dia sing, sing. Pasang bawah. Tumben ada jiwane sakit bangko kene. Nah, bengkok. Oh iya, apa nih? Nebak apa yang majujuk, yang medem, yang nyongkok, yang majujuk? Bading, bading. Ada yang majujuk, yang medem, yang negak, yang majujuk. Nak mabuk. Sing. Nak buduh. Sing. Nak gelem. Nak kiap. Menceki. Ada. Nah, wah, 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 wah. Ah, apa tuh? Nah, yang majujuk, yang medem. Yang negak, yang majujuk. Apa tuh? Lolok cicing. Wah! Obongnya. Obongnya lolok cicing awané cai. Jangan nawang nyi, sekan ci man apa dan kursus nyi neliti lolok cicing nih. Kéngkén tadi bisa nyi orang ya mau jujuk, ya medem. Nah, coba cicing mau jujuk. Oh. Kan medem. Dan cicing negak, negak kan jujuk. Berarti nyi pemerhati lolok cicing. Asal ada cicing wani, ya, pemimpin. Eh, cek, orang sing sadong. Orang sing sadong, orang mau nawang rasanya. Hanya orang pengawang kita di mana ajang seni budaya ini. Orang lolok. Kau ada dong, kau ada dong. Dong, apa yén majujuk ya medem? Eh, kau ada dong. Dong. Dadong dong kau ini ya. Ingin. Ya. Dadong dong nak pragina. Eh, sadar, dadong dia pragina. Sekan. Gambar lengannya jak pesu ya. Dia dah boleh kena batang méméné beda apa aku. Apa? Apa? Apa orang itu? Ah. Apa tuh? Ini. Wah. Langsung bahasa Inggris, uling di lolok cicing bahasa Inggris. Eh, ya benar mau bisa ngigel ya. Cuma aku nih nggak beda yang ngigel. Orang cicing mau kerah di pembantu yang ngigel. Ah. Ipuan nih anjing. Ipuan, eh, ipuan, ipuan. Ke Tegal. Ipuan. Nah. Ke Tegal ada ngalih sang. Ada danyu uluk. Danyu uluk. Au. Langsung ngigel rejang renteng yuk. Nah, pragina. Ibi, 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 ibi. Lemu gegean sana nenek. Engkén ibi. Hah? Engkén ibi. Ibi ada nyu ulung. Ya betul nih. Ya betul monyong. Ngigel. Apa ngigel? Engkén. Ulung nyu bintang. Tekan teman. Gambar lagi ada. Oh, gambar lagi ada. Gambar.